Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam a nagpailinged iti nagan a Lazar, nga iti agdama kat adda dita Saudi Arabia. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras kada kayo, kan iti amin amang bukbukal iti programa yo, adag iti tugot iti danati biyag. Idi kabambanwagak, kat adak paylaang iti probinsya, daytoy adrama ti pagaayat ko adengdenggan iti radyo. Kat anyan aragsak ko idi naamwak amang ngaganan daytoy iti YouTube. Talo pa lang nga episode idi tinangag ko. Naengganyo akon a nag-email tapno maidrama met tipadas ko. Bareng pakapidutan met daytoy iti nabalitukan nga adal. Ilingad naklatan iti nagan a Lazar manang. Taday tatibirngas ko iti agdama nga amok ditoy Saudi. Nasapaak a nakiasawa manang. Agpada kami laeng nga agtawan iti 19 idi nagkalaysa kami kani Joe. May sa a construction worker ni Joe. Kat awanan ti amuna asabali at trabaho no saan ati panag-construction. Anyan, di mo't lagsardengan tinapnap.
Agdwalawas ang agtudtudo. Anya nga ron nga iti maaramidan, Laysar. Kat panawon nga ron tinapnap ita. Wan ang kakaasit ano kastoy. Tawan mo ti trabaho. Saan ka mo't ang makakonstruksyon no kastoy nga agtudtudo? Talaga ka di nga awan ti sabali at trabaho nga amom, Jo? Awan nga rod, Laysar. Agayan ay tapay lang. Amumunday ta saan ka di? Anyan, agbisin talakit din no kastoy laang. Sapay masikugak. Kasano ang makaurnong tangay di para iti panaganak ko. Di ka mapukawan iti namnama. Siguradong agsar din tumot lang ti tudo. Makatrabaho ak tumot lang, Laysar. Oray kita. Kaya't mo asawan. Kas-kastrak man ang di asawam iti konstruksyon. Wan ananang. Itamot lang ang nagsardong titudo. Nagbayag mo't ngamin ang nagnep-nep. Kat anya laangan nga iti kinkinan nyo. No saan ang nakatrabaho di asawam anak ko. Anya pa'y ngay nanang. Nakamulagat alugaw ta isumot ti mabalin mi nga iluto. Anyan. Una yan ti kasta kasasaad ti biyag mo ita, Laysar. Nanang, anya laangan ti sustansya maala day taada iti saklot mo nga inukasta anak ko. Awan mo ti maramidak, nanang. Diyak mo't mabali na piliton ngagtrabaho ni Jo. Tag-construction mo't laang ti amuna. Ay, tilangan konsuelo. Nasingpot ni Jo, nanang. Oray pa'y supladaak, di nakapaan. Naalumamay latang agsasao. Saan kampay ang nagapa-apulos, sipod nagkalay sa kami? Ay, katrumbang laang Alangan mo't nga agapa kayo pay, kat kasta lang arodon ti adda ka sa saad yu itibiyag. Madimot tanano kasta anak ko. Saan anasaya at dayta? Kadi adi mo kaya tagsapol iti sabali at trabaho, Jo? Ha? Di mo kumaikan iti sabali aka ipapananday ti ibagbagakken ka, Agdamdamag aklaeng. Laysar, ag-construction lang tamok. Awanan ti sabali. No, adda ko masabali a pagtrabahuam, malaksid iti construction. Adda ko masabali a pangalaan ta iti pagbiag ta. Tirigat na. Talaga pa nag-construction lang tamok nga aramidan. Awanan ti sabali. Maupay ka kadi kanyak, Laysar. Gapot awanan tamok ka sa bala trabaho. Saan matkit di? Pampanunutok laeng. No, da sabali nga amom at trabaho. Saan ka mabakante no pa nagtutudo? Taadalat ta sabali a panggadam. Anya nga rod ngay? Awan mo ti sabali nga amom. Iso nga agin nanos ta Jo. Jo, agsakitan ti tiyan ko. Ha? Ni, apay ngay. Anyat kinan mo ya. Awan pa kay naigan ti kinan ko iti panagsakit ti tiyan ko. Anay ko. Ni, anyang arap niya dita. Apay akilata nagsakit ti tiyan mo ngay, Laysar. Anyang ti mapaspasamak yun ka. Aga na ka, Konjo. Anya? Anya ito, Ramidag. Kartingam, iba na ko niti ospital. Darasam ko, ma. Uwan. Sige, Laysar. Ipan ka na di ospital.
Lawas jay ti asawak manang Emmy. Nasingpet no nasingpet. Ngam awan ti disposisyon na itibiyag. Tano pa nagkonstruksyon ti amuna, isulatan. Awan man lati pa nagdisnudo na ko mga agsapol iti sabali apanggadan, amabalin na apagbirukan, nga uray panawon ti matutudo. Tapno adda ko ma-alternatibo apagbiyagan mi. Iso nga uray no masikugak idi, siyak ti mangipampamuspusan iti amin, tapno adda makan mi. Aging gaan naganakak, awan ti nagbaliwan ti asawak. Iso nga ad-addamanen a narigatan kami. Iso a nagdesisyonak a nagtrabaho ijay Manila idi, manang. Simra kakas babaunan iti am-am mo mimatlaang. Kat no adda patarimaan ti amok iti balayda, ni Jo nga asawak pay ti paayabanda. Ta iso kanupay a maitulong da kada kami. Anya nga, Jo, nalpas mo ka din ti patpatarimaan dagiti amok? Saan pa'y, Lizar? Isa ka pilitan nga agnaadak pa lang dito iti may sapay nga aldaw. Kat darasom atarimaanan tapno makaawid kamot laang iji lugar tayo. Kaasimot ti anak ta. Si Kamet. Kaslakit din di nakailiw. Ha? Kun may sana baybayan ni nanang mo ti anak ta. Sa bagay matkit di Ngam anya, Lizar? Awan, Jo. Kaano ka kading agawid? Kunam, agor nung kalaang. Napakapta mo niti kuryente di balay tayo. Gapoy ti pa nagtrabaho mo diti Manila. Agawid ka kuman, tani. Agdua atawunan nga, daka diti Manila nga katkatulong. Di kagdanag, Jo. Adan urnong ko. Kaya't kumutan ti agsubli ijay lugar tayo. Agnegosyo aklangan ijay. Adamot pagsayaatan na gayam. Tamo ti asawam ti agkonstruksyon. Isulatan ti mangipatakder iti basit nga isturmo di taparaangan nyo, anak ko. Wan nga rod nanang, saanan anas kan amang tangdanak pay. Ay, sapay la ko mga rod anak ko. Tama paduras mo ti istor nga ipatakder mo. Tapno addan alternatibo a pangalaan nyo iti gastusan nyo asang kapamilya. Talaga nga ikagumaak nga asikaswan ananang, tapno dumuras. Narigat no agsamakad kami latan iti panagkarpintero ni Jo. Kas napanagnakan tayo mat. Medyo nakalungaw kami laeng, idi nagtrabaho akas babaunan iji Manila. Naimbaglakit di taada ti cellphone akanayon apagkinontakan nyo idi kan ni Joe. Ha? Inaldaw mo't ateksan na kaide saan aya anak ko. Kanayon ngamin abisi iti cellphone na kat. Uwan, nanang. Ala, tayo nakpaikan iti merienda na ni Joe. Sige laang, anak ko. Kanayon kano abisi ni Joe iti cellphone na ko na ni nanang. Idinto taman manumot nga ag-text kanya kidadak iti Manila. Nakakaro man itan nga agata pak iti asawa. Iso arumbang la paliiwak. Kasano itan, Lizar? Di pa'y nagbayag mo timbangon mo nga store. Nalugi mo tadagos. So magmamanula abulan na nagbayag ti store mo, awanin. Kasano nga, Jo? Kat ijay mo't amin ti pangalaan tayo iti amin nakasapulan tayo. Tasipod adan ti store, di kamot tan nagkarpintero. Anya ka matan? Siyak pa'y ti pabasulam, kasta ka di? Saan ka apagpabasulan?
Ibagbagak laang nga iso asaan ang nagbayag ti store. Taga pumot amin iti birok ti store ti pagbiag tayo. Awan mat ngamin trabaho. Di ka mo't agkarpinteron. Kasanungay dayta. Ha? Ultimo ti pagload mo iti cellphone mo. Agtaod amin iti birok ti store. Sapay naggastos ka iti load. No asino la unay ngamin ati katetext mo. Takanayon a busy ka iti cellphone mo. Ha? Asino ay ati katext mo, Joe? Dagiti pada ka karpintero Ta agdamdamagak no dati mabalin ko pag ekstraan. Alan, santan nagsinidir. Agpanunot talangan iti pamuspusan no kasano makataggad tamanan. Siyak, ituloy ko tagsapol iti pag sideline ak nagkarpintero. Si Kangay, anya ti plano? Agal-ala da iti cook iti resort, iti asidag dito lugar tayo. Iso na laang tay stay, hindi ka sa Pulanda. Ngam, ura yun. Aga playa, tabarang no maalaak. Diyos ko, dagito'y a text message da yung asawak. Kanti babae ang naka-phone book dito'y cellphone na. Dagito'y ti pamanag-apod no amin nga atap ko. Nagawan katababae na ni Jo. Kakaasi akamang manggad para kada kami. Kakaasi ni nanang ko ang mga wawir iti anak mi. Tako na nang agsapsapol iti pakitrabahuan na. Kaya sa balit yar aramidan na. Ayop ti asawak. Lisat, nakitam ka diti. Ha? Sapsapulam da ito'y cellphone mo, Jo. Apay nga adakon ka dayta. Itay pa nga urayag ti text ti pakitrabahuak. Pakitrabahuam? Wano ti text ti babaim ti urayam. Ha? Ayop ka, Jo. Awanan kay tibain. Kakaasi ka mang manggad para iti pamilyata. Ngam kastagayam tar aramidam. Ayop ka. Ayop! Gaputa na panagnakak ti atap ko. Nagawid kami iti anak ko iti ayan ti inak, manang Emmy. Nagikatak meten iti trabahok iti resort, ijay asidag ti lugar mi. Tanaawananak iti ganas. Nabayag ajak kinasarita ni Jo, nga uray pa'y masansan asumarungkar ijay ayan dananang ko amangay ayo kanyak. Aging nga da nangalakan kwa nga agtrabaho ijay Manila, taad da ipatakderda nga apartment. Ti amok idi, kat naputodan ti komunikasyon da iti babae na. Ngam nagtultuloy latagayam. Kat ti dakas na, naduktalak manen, ta nakapagtrabaho akmat idi ijay Manila, kas may sa nga office staff, ti local agency nga agisirsirak iti workers iti naduma-duma a factory iti Manila. Iso akimaro ti apami nga agasawa. Kabayatan ti panagtrabaho, naamamok ni JR. Iso analipatak ni Joe. Nag-live-in kami, agingga anaaddaan kami iti anak. Dakkel ti sweldo ni JR iti trabaho na manang. Ngam ti dakas na, mannugal ti inayat ko, iti may kadwa agundaway.
Kamusta ka, anak ko? Naimbag man ta nakaawag ka. Nasaya at mat, nanang. Nasaya at kunam nga madlaw ititimak mo asaan ka naragsak. Nanang, Dagiti anak yu ken ni Joe, adan dito'y balay. Intulod ti amada, ta saan na kanu ida maasikaso. nanang, pangaasiyo. Diyo baybay ang dagiti anak ko. Ikagumaak di agi patulod iti paggastos yo. Di mo ida pagdanagan anak ko. Talaga adyak ida baybayan. Agyamanak, nanang. Ay, una yan anak ko. Apay akas tamot ang tinapasamakan ka. Ti apukok di taangay. Ti anak yu iti kadandanam ita. Kumusta? Mayat mat, nanang. Saan kayo magdanag? Ikagumaan mi ti makaawid di ta lugar tayo. Tapno agkikita tayo, mat. Sige anak ko. Padaanan mi ti panagawid yu dito'y lugar tayo. Nanang, naimbaglaangan ta nakaawidak manan dito ayan tayo. Sakbay nga agabrodak. Ha? Agabrod kan, anak ko? Wan nanang, napagasatak iti panag-apply ko iti Saudi. Makaabroad akon. Ay, sayang. Tadi mo ingkuyog ti apukok iti panagawid mo ita dito'y lugar tayo. Ada nga minti amana ang mga awir kan kwa na ita nanang. Iso adjakon ingkuyog. Kat naimbag man, tapi nalubusan na katikadandandam ita nga agabroad. Di na kumakayat nanang, ngamawan maaramidan na. Sakat na kaikadang akon. Masapul amang gedak, tadanda ni agkurang pa yan apagsugal na ti sweldo na ita. Anya, yun na yan akinaadik na iti sugal no kasta. Uwan nga rod nanang. Iso ka daw yan, ajak pa yan, ibagakan ko na no nagsweldoak. Tadawatan na moten, ultimo ti kwartak, kat pagsugal na. Anya? Ay, kat ti anak yung ay. Agbati kan ko na, kabayatan ti kaadam iti abroad. Kapilitan ananang, kasta ti saritaan mi. Ay, naalagarod anak ko. Tarabayan na ka ti Diyos iti panag-abroad mo. Di mo pa kadanagan dagiti anak yu ni Joe. Ta siya akon ti makaammo kadakwada. Anya kamutan, JR? Tunggal agsarita ta. Kanayon latan akwarta ti bagbagam. Anya ngay nga ron ti maaramida, Cesar. Katagkaraapak nga ron ti sugal. Daytan ti ibagbagakken ka. Sarda nga mon ti sugal. Tawan ti itdan na nasayaat. Ngam di kamot dumdumngag. Jakmat ngamin makatrabaho na imbag. Tadamot ti anak tang awawira. Irason mo pa ita dayta anak ta? Anya kamutan? Mga alaklangan iti mga awawir kan kuana. Saanan? Tama ano anya pa iti aramidan kan kuana ti maalam nga agawir. No kayat mo, itulod mo langan iti lugar mi. Iti ayan ni nanang ko. Ha? Kwa. Ang mga no nakababain ka ni nanang mo. Ang mga nadama ko nana. Am-amumon ni nanang ko. Nasingpot dayjay. Basta ibagam kan kuana ang masapol nga igaad mo ti agtrabaho. Iso nga itulod mo ijay ti anak ta. Sigurado ka saan nga agungot Saan ko naklangaruden? Nasingpot ni nanang ko. Sige nga rod.
Itulot ko diyan ni nanang mo ta anak ta, Lesar. Sige, aganad kayo iti biyahe. Isa miram tumutan nga iruwar ti ipatulod ko akwarta. Agyaman nak, Lesar. Bye. Bye. Ay, agyaman nak. Naiayok mo't laang ni JR nga ipan na ijayan ni nanang ti anak mi. Iti kanitong addanton ijayan ni nanang ti anak mi. Isardeng kon tumutan apatuludan iti kwarta ni JR. Nanang, itatadan kada kayo ti anak mi ka ni JR. Pangaasiyo, ta saan kayo nga umanugot nga alaan namanan. Anya di kayat mo asawan, Lesar, anak ko. Nakaikadeng ako, nanang. Diyakon patuludan iti kwarta ni JR. Anya? Isulaang matapat patuludak iti kwarta gapu iti anak mi. Ngam itatawanan kan kuana ti anak mi. Diyakon patuludan pa iti kwarta. Tamakisina akmatan kan kuana. Masiguradok nga minasaanan nga agbaliw ni JR, nanang. Manugal lakit din day jay iti agnanayon. Katjak kayat amairaman kami nga aginang agrigat gapukan kuana. Basta pa nga asiyo kuma, taiwanan nyo dagiti anak ko. Di yo itulok nga alaan ida dagiti amada. Tasyak, manggedak para kada kayo. Para iti pamilya tayo, nanang. Taon 2019, idinaudi ang nagbakasyon manang Emmy. Gaputa na kaurnungak, tadjakon pinatpatuludan iti kwarta ni JR. Naipaurnos ko ti balay mi kadananang. Tapno na urnos ti pagnaedan dagiti anak ko. Aklunag akon kontaken nak ni JR, taurnosan mi kano ti pamilya mi. Ngamdjakon kayat ti makisinubyan ken kuana. Taamok nga apag-apaman laeng aliklikan na ti sugal, ngem sublyan nan tumatlaeng. Ken dineretsa ko ni JR, asaanen amang namnama nga agsinnubyan kami, tasaan kami met a nagkasar. Ni Joe met nga asawak, agparparik na. Kanayon nga ibagana nga agsinnubyan kami kanon, tapno maurnos ti amin. Maaklon na kano anaadaanak iti anak iti sabali. Kat nakasagana kano amang ipatag, kas pudpudno nga anak na. Ngam aging ga itamanang, awan latta tinasaya at trabaho na. Isu nga agdwa-dwaak iti panangalukoy na kanyak nga urnusan mi ti amin. Tamarikriknak, akayat na laeng ti agsadag kanyak, tapno agbyag iti nasayaat. Para kanyak manang, agsalu kagaklaengen para kadagiti anak ko. Tapno maikak ida iti narimat a masakbayan. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Lazar. Pagayam a Lazar, umunay iti amin, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo. Anyan nga agpaiso anya pagayam. Impagarup mo no maurnos ti amin, idi nakasarak ka iti may kadwa nga ayat. Ngam kimarumet ti sitwasyon. Nagbiddot kan idi damo, nagbiddot ka manan iti may kadwa. Ngam anya nga rod, napasama kan ti amin, kat saanan a maisublipay. Maipapanmet iti desisyon mo, husto laeng adiniretsamon ti ama ti inaudi nga anak mo.
Tano addaman ti rumbeng a maurnos, iso ti relasyon nyo iti asawam. Ngam siyempre, adalataken ka ti desisyon. No makitam nga agbaliw kat agbalinan a nasalukag, ken no matakdaran na ti kunana a maaklon na ti anak mo iti sabali, ikam iti gundaway pagayam ko, tapno maurnos ti binukalyo a pamilya. Kat di mo lipatan ti kanayon ako mararag iti namarswa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana ti biyak. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng Paris. Kadagiti tugon, iti danal ti biyak.